Hi, Assalamualaikum everyone. How are you all? I hope you all are keeping cool and you are practicing spoken English every single day. So, আমি কালি শিকিছিলো WH question কেনেকুৱা simple present ত আমি কেনেকুৱা WH word ব্যৱহাৰ কৰি কেনেকুৱা আমি easily question বনাব পাৰো. কালি আমি শিকিছিলো, আজি আমি শিকিম WH word ব্যৱহাৰ কৰি কেনেকুৱা আমি simple future ত কেনেকুৱা আমি easily question বনাব পাৰো. For example, তুমি কেতিয়া ইয়ালৈ আহিবা, তুমি কেতিয়া মোক কল কৰিবা, তুমি কেতিয়া স্কুললৈ যাবা, তুমি কিয় তালৈ যাবা, তুমি কিয় তে কল কৰিবা, তুমি তে কিয় হেল্প কৰিবা, এনেকুৱা বিভিন্ন ধৰণৰ কোৱেশ্চন আমি কেনেকৈ ইজিলি বনাব পাৰো আজি আমি শিকিম সো আহক আমি আজিৰ ক্লাছটো আৰম্ভ কৰো সো চাওক ইয়াত WH ওয়ার্ড কেইটা লিখা আছে আমি আকৌ এবাৰ প্ৰেক্টিস কৰিলো which means কি কোনটো বা কোনখন who means কি কোন why means কি কিয় when means কি কেতিয়া where means কি কত how means কি কেনেকুৱা what means কি কিয় with whom means কাল লগত how much means কি কিমান how many means কিমানটা আজি আমি এইকেইটা দি প্ৰেক্টিস কৰিম এতিয়া যদি মই প্ৰথমৰ পৰা ক'ব বিচাৰো which দি যদি ক'ব বিচাৰো কেনেকুৱা কম which phone will you buy তুমি কোন ফোন কিনিবা which laptop will you buy tomorrow তুমি কালি কোনটো ফোন কিনিবা which car will you buy tomorrow তুমি কোনখন গাড়ী কিনিবা আমি ইজিলি ক'ব পাৰো which car which phone will you buy tomorrow which phone will you buy tomorrow তুমি কালি কোনটো ফোন কিনিবা which laptop will you buy tomorrow which car will you buy tomorrow আমি ইজিলি ক'ব পাৰো এটি স্ট্ৰাকচাৰছ কেনেকুৱা প্ৰথমত WH word তাৰ পিছত WH word plus WH word which who why when where how যি ক'ব বিচাৰো প্ৰথমতে এইটো লগাম তাৰ পিছত কি লগাম অক্সিলাৰি ভাৰ্ব কি যেতিয়া আমি ফিউচাৰৰ কথা কম তেতিয়া আমি will ব্যৱহাৰ কৰিম will তাৰ পিছত কি সাবজেক্ট কি যদি তুমি হও তেনে হলে you লগাম যদি তেও হয় তেনে হলে he লগাম যদি তাই হয় তেনে হলে she লগাম যদি ৰাহুল হয় নাম লগাম যদি মোৰ বন্ধু হয় my friend লগাম সাবজেক্ট তাৰ পিছত কি তাৰ পিছত বাৰবাৰ be1 from কি go play watch follow এইকিটা বাৰবাৰ be1 from লগাম তাৰ পিছত কি object and other words WH plus be1 বাৰবাৰ be1 লিখা নাই এক সেকেন্ড বাৰবাৰ be1 তাৰ পিছত object WH প্ৰথমত WH লগাই দিলো আমি which phone কোন মোবাইলটো তাৰ পিছত will লগালো হেল্পিং ভার্ব will তাৰ পিছত সাবজেক্ট কি লগালো you তাৰ পিছত বাৰবাৰ be1 from লগালো buy তাৰ পিছত tomorrow which phone will you buy tomorrow তুমি কোনটো ফোন কিনিবা কালি which laptop will you buy tomorrow তুমি কালি কোনটো ল্যাপটপ কিনিবা which car will you buy tomorrow তুমি কালি কোনখন গাড়ী কিনিবা এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো এতিয়া যদি who দি যদি ক'ব বিচাৰো তোমাৰ লগত কোন যাব who will go with you তোমাৰ লগত কোন তালৈ ইয়ালৈ আহিব who will come here with you who will talk to you তোমাৰ লগত কোনে কথা পাতিব তোমাৰ লগত কোন ইয়ালৈ আহিব who will practice English who will do it who will learn English who will tell it who will help me মোক কোনে হেল্প কৰিব এনেকৈ ইজিলি ক'ব পাৰো এতিয়া যদি which দি ক'ব বিচাৰো why দি ক'ব বিচাৰো why will you go there তুমি কিয় তালৈ যাব বিচাৰা why will you help him তুমি কিয় তাক হেল্প কৰিবা why will you do it তুমি এটো কিয় কৰিবা why will you learn English তুমি কিয় ইংলিছ শিকিবা why will you borrow money from him তুমি কিয় তাৰ পৰা টকা লবা ধাৰ লবা why will you go there why will you go there তুমি তালৈ কিয় যাবা why will you go there তুমি তালৈ কিয় যাবা why will you help him তুমি তাক কিয় হেল্প কৰিবা why will you do it তুমি এটো কিয় কৰিবা why will you borrow money from him তুমি তাৰ পৰা কিয় টকা ধাৰ লবা why will you call him তুমি তাক কিয় কল কৰিবা why will you talk to him তুমি কিয় তাৰ লগত কথা পাতিবা এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো এতিয়া যদি আমি when দি ক'ব বিচাৰো তেনে হলে when দি কেনেকুৱা ক'ব পাৰো when will you go to school tomorrow when will you come here when will you do it when will you practice English when will you help me যি ক'ব বিচাৰো ইজিলি ক'ব পাৰো when will you help me When will you help me? তুমি কেতিয়া মোক হেল্প কৰিবা? When will you do it? তুমি এটো কেতিয়া কৰিবা? When will you do it? তুমি কেতিয়া এটো কৰিবা? When will you practice English? তুমি কেতিয়া ইংৰাজী প্ৰেক্টিস কৰিবা? When will you call me? তুমি কেতিয়া মোক কল কৰিবা?
when will you play football তুমি কেতিয়া ফুটবল খেলিবা when will you call me তুমি কেতিয়া মোক কল কৰিবা when will you give me তুমি কেতিয়া মোক দিবা when will you watch TV তুমি কেতিয়া টিভি চাবা when will you play football তুমি কেতিয়া ফুটবল খেলিবা এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো এতিয়া যদি আমি how দি যদি ক'ব বিচাৰো বা where দি ক'ব বিচাৰো তুমি কলৈ যাবা where will you go তুমি কলৈ প্ৰেক্টিস কলৈ যাবা where will you go তুমি কেনেকৈ যাবা how will you go ইজিলি ক'ব পাৰো তুমি কলৈ যাবা where will you go tomorrow where will you go tomorrow তুমি কালি কলৈ যাবা where will you go tomorrow তুমি কালি কলৈ যাবা এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো where যদি he হয় জাস্ট ইউৰ খলনি he লগাই দিম where will he go tomorrow কালি তেও কলৈ যাব যদি তেওলোক হয় ইউৰ খলনি তেও লগাই দিম he but she but they where will he go tomorrow tale where will he go tomorrow teo kali koloi jabo where will she go tomorrow tai kali koloi jabo where will they go tomorrow teo lok kali ketia jabo kot jabo eneko ami bibinno question ami easily bolabo paru etia jodi ami kobo bisaru je how di jodi kobo bisaru how will you go there how will you practice english how will you do it how will you help me how will you call me how will you help me how will you learn english আমি ইজিলি ক'ব পাৰো জাস্ট টু স্ট্রাকচারস ব্যৱহাৰ কৰি প্ৰথমত আমি how ব্যৱহাৰ কৰিম wh word ব্যৱহাৰ কৰিম how তাৰ পিছত will ব্যৱহাৰ কৰিম auxiliary verb এটো যে ফিউচাৰত আছে ফিউচাৰৰ auxiliary verb হল will how will তাৰ পিছত লগাম subject কি মই যদি তোমাক কোৱেশ্চন কৰো তেনে হলে তুমি বা he বা she subject লগাম how will he do it how will he do it তেও এটো কেনেকুৱা কৰিব how will you learn english how will he learn english তেও ইংৰাজী কেনেকুৱা শিকিব how will you practice english তুমি ইংৰাজী প্ৰেক্টিস কেনেকুৱা কৰিবা how will you call me তুমি মোক কেনেকুৱা কল কৰিবা how will you play football তুমি ফুটবল কেনেকুৱা খেলিবা how will you give me তুমি মোক কেনেকুৱা দিবা how will they do it তেওলোকে এটো কেনেকুৱা কৰিব how will she do it তাই এটো কেনেকুৱা কৰিব how will Rahul play football Rahul কেনেকুৱা ফুটবল খেলিব how will Rahul do it Rahul কেনেকুৱা এটো কৰিব how will Rahul learn english Rahul কেনেকুৱা ইংৰাজী শিকিব এনেকুৱা আমি ইজিলি ক'ব পাৰো এতিয়া যদি কও what দি যদি ক'ব বিচাৰো যে তুমি কি কৰিবা তুমি কি কৰিবা তুমি কি কিনিবা তুমি কি খাবা ক'ব বিচাৰো তেনে হলে what will you eat tonight What will you eat tonight? আজি ৰাতি তুমি কি খাবা? What will you buy? তুমি কি কিনিবা? What will you do? What will you do tomorrow? What will you do tonight? What will you eat tonight? What will you learn tonight? What will you learn tonight? এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো তুমি আজি কি কৰিবা? What will you do tomorrow today? What will you do tomorrow What will you do tomorrow তুমি কালি কি কৰিবা What will you eat tomorrow তুমি কি খাবা What will you learn tomorrow তুমি কি শিকিবা কালি What will you learn tomorrow তুমি কালি কি শিকিবা এনেকৈ আমি ইজিলি যে ক'ব বিচাৰো ক'ব পাৰো তাৰ পিছত যদি with whom ক'ব বিচাৰো যে তুমি কাল লগত তালৈ যাবা তুমি কাল লগত প্ৰেক্টিস কৰিবা তুমি কাল লগত ইংৰাজী শিকিবা তুমি কাল লগত ফুটবল খেলিবা আমি জাস্ট কম with whom will you play football with whom will you go there with whom will you do it with whom will he do it এটো কাল লগত কৰিব with him will he practice english with whom will they practice english তেওঁলোক ইংৰাজী কাল লগত প্ৰেক্টিস কৰিব এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো with whom will you go there With whom will you go there তুমি কাল লগত তালৈ যাবা with whom will you play football তুমি কাল লগত ফুটবল খেলিবা যদি he হয় she হয় just ইউৰ খলনি he she they যে ক'ব বিচাৰো যাক ক'ব বিচাৰো লগাই দিম with whom will he play football তেও কাল লগত ফুটবল খেলিব with whom will they do it তেওঁলোকে এটো কাল লগত কৰিবা
with whom will they practice English তেওঁলোক কাৰ লগত ইংৰাজী প্ৰেক্টিছ কৰিব will they with whom will he do it এটো তেওঁ কাৰ লগত কৰিব with whom will you practice English তুমি ইংৰাজী কাৰ লগত প্ৰেক্টিছ কৰিবা with whom will you play football তুমি ফুটবল কাৰ লগত খেলিবা with whom will you watch TV তুমি টিভি কাৰ লগত চাবা এনেকৈ আমি যি ক'ব বিচাৰো ইয়াৰ পৰা বাৰবাৰ be1 ব্যৱহাৰ কৰি স্ট্ৰাকচাৰছ এইটো ব্যৱহাৰ কৰি ইজিলি যি ক'ব বিচাৰো ক'ব পাৰো এতিয়া যদি how much দি মই ক'ব বিচাৰো how much money will you borrow from him তুমি তাৰ পৰা কিমান টকা ধাৰ লবা how much money will he borrow from him তেওঁ তাৰ পৰা কিমান টকা ধাৰ লব how much money will you take from him তুমি তাৰ পৰা কিমান টকা ধাৰ লবা এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো how much money will you give him তুমি তাক কিমান টকা দিবা how much money will you give him তুমি তাক কিমান টকা দিবা how much money will he give you তেওঁ তোমাক কিমান টকা দিব এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো how many দি আমি কেনেকৈ ক'ব পাৰো how many pen will you buy তুমি কিমানটা কলম কিনিবা how many mangoes will you carry তুমি কিমানটা mango carry কৰিবা how many shirt will you buy tomorrow তুমি কালি কিমানটা বাই shirt কিনিবা এনেকৈ আমি ইজিলি ক'ব পাৰো এটো স্ট্ৰাকচাৰছ ব্যৱহাৰ কৰি বাৰবাৰ be1 ব্যৱহাৰ কৰি wh word কেইটা ব্যৱহাৰ কৰি আমি ইজিলি যি ক'ব বিচাৰো ক'ব পাৰো সো আশা কৰো আপোনাৰ আজিৰ এই ক্লাছটো ভাল লাগিল যদি ক্লাছটো ভাল লাগে তেনহলে লাইক কৰি দিব আৰু এনেকৈ স্পোকেন ইংলিশ ৰিলেটেড ভিডিও পাবলৈ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি কাষত থকা বেল আইকনটো টিপি দিব and dear brothers and sisters what I'm trying to say please try to understand me properly if you really want to speak English fluently then you have to practice every single day and if you don't practice English then you won't be able to speak English in your entire life so dear brothers and sisters please try to practice as much as you can and dear brothers and sisters if you think that these videos are helping you then please don't forget to subscribe my channel thank you take care of yourself take care of your parents bye bye have a good day see you tomorrow assalamu alaikum